Nazdárek, přátelé, dneska pro vás máme zase netradičně jeden rozhovor. A naposledy jsme ho dělali v Arches s klukama, s Tomášem a s Váďou. Dnes tady máme trochu rozdílný pár a ne v Arches, ale v Kompetě. Takže já bych asi na začátek představil Janu a Laca. Pozdravujeme. Zdravujeme. A otázky klade Leňa, takže jdem na to. Nás znáte? Takže první otázka, z které části Slovenska jste a čím se živíte? To bude určitě všechny zajímat. Tak sme z východného Slovenska, malé mestečko Sabinov pri Prešove. No a ja som učiteľka, učím na strednej škole angličtinu, geografiu, ruštinu. Ruštinu. A Laco? Ja sa zaoberám prácou v školstve, konkrétne v oblasti informatiky, výpočtovej techniky a správy počítačových sietí. Etický hacker. Něco takového, ano. Ano. Já jenom ještě doplním, kdybychom náhodou natrefili na nějakou otázku, kterou nebudete chtít odpovídat, tak normálně řekněte, že nám do toho nic není a jedeme dál. Dobre, v Dá se pohode. to i vystřihnout pak, v pohodě. Dobre, jasné. I když se snažím v tomhle nestříhat, ale v tomhle formátu, ale jo, No a to jinak nejde. my o vás víme, a oni to ještě nevědí, ale dozví se to, že jste koupili vlastně byt tady v Kompetě. Takže jak vás to napadlo vůbec? Až z východního Slovenska, na jih Španělska, koupit tady byt? Tak najprv tu Španielsko alebo Kompetu? Asi postupně, to Španělsko. Jak jste se vůbec tomu Tím, dostali? tím začneme. No, Španělsko. tým Španielskom. No, takže ja som bola prvýkrát pri mori, keď som mala 15 rokov a na ten pohľad nikdy nezabudnem. To láska na celý život. No a povedala som si, že ja raz chcem žiť pri mori. More je pre mňa úžasný fenomén a tak sme sa snažili chodiť čo najčastejšie k moru a ja dokážem sedieť pri mori a pozerať hodiny. To jsme na tom úplně stejně, ale přece jenom se tady nabízí ještě otázka, spoustu lidí to má podobně, ale volej něco, co je blíž té jejich domovské krajině, to znamená třeba Chorvatsko, Itálie. Aha. Přece jenom to Španělsko je kus dál. Dál, no. No, samozrejme, ale Chorvátsko pre nás nie. My nejak sme sa v tom obidva zhodli, že my máme radi piesočnaté pláže. Nemáme rádi kamene a takisto šíre more. A tam je často, teda oproti vidíš ostrov. Jo, tam je hodně těch ostrovů. Tak, takže je Chorvátsko nie. No a Taliansko, Španielsko, ja to neviem ani to vysvetliť nejak, to bola taká emocionálna Takže záležitosť. jak u nás, srdcovka. Tak. Keď sa Tak, do toho môžem sa vložiť. Určitě. Opakovane sme boli na dovolenke v Grécku na Korfu a veľmi vážne sme sa zaoberali myšlienkou kúpiť si tam nejaký dom. Keďže po skúsenostiach aj iných už bývajúcich ľudí z Čech alebo zo Slovenska sme zistili, že kúpiť tam nehnuteľnosť je na roky dlhý maratón, tak sme túto myšlienku jednoducho upustili a začali sme sa obzerať niekam inam. Pred rokom, niekedy v máji, sa mi dostal na monitor jeden z dielov vášho kanála, zaujalo ma to a začali sme si s Maxom dopisovať nejaké technické informácie a potom neskôr, neviem, či to môžem už teraz povedať, došlo k tomu, že prakticky od prvého kontaktu do 6 týždňov som bol tu na Kompete na mieste a začali sme prechádzať. To je pravda. Byl jsi vyslán manželkou Ano. na průzkum. tak. Ano, do terénu. Prieskumná sonda, Ano. smer Kompeta. A nadchlo tě to tady taky, když tady byl poprvé vlastně úplně? Ja som z vašich videí videl zábery pri odbočke v Toroxe alebo v Algarobe od mora a tá krajina, tie kopce, vo mne vzbudili maximálne perfektné emócie a jednoducho chcel som to vidieť naživo. Pravdou je to, že žiadne zábery, ani fotografické, ani kamerové, nie sú schopné zabrať tú atmosféru tých hôr, ktoré sa rozprestierajú od mora ďalej. Ďalšou vecou, ktorú by sme zdôvodnili, prečo sme tu, je čistota životného prostredia, prakticky žiadny priemysel, len poľnohospodárska výroba. Keďže manželka aj ďalší syn sú astmatici, takže toto bol ďalší dôvod vlastne, prečo sme sa rozhodli tu.
Najprv bola úvaha o tom kúpiť apartmán pri mori, s čím som ja nebol stotožnený úplne a sa to potom neskôr aj potvrdilo, že to nebola zlá myšlienka. A v tých 600 metrov nad morom myslím, že je to tu na príjemnejšie. A k moři je to kousek na dojezd, takže vždycky si tam může člověk dojet. Že? Tak Já ešte, jenom pardon. mě napadá ještě pod otázečka, jak jsi mluvil o tom astmatu, nebáli jste se těch kopců právě, že to bude dělat třeba problémy zadýchávání se nebo tak? Že je to tady všechno do Protože kopce, tady je že všude pořád všechno vlastně do kopce a chodíš- do schodů, že jo? Chodíš nahoru, no. To na mňa ani nenapadlo. Nie, pravdu povediac nie. My to berieme tak, že sa zadýchávame, lebo je to do kopca. Jo, takhle. Ale ešte tá cesta k Španielsku, ja trošku verím na to, že nejak všetko sa deje, ako sa dejať má. My taky, no. Tak, a že tam niekto hore ti tú cestičku nejak ukazuje. Takže my sme vlastne našu svadobnú cestu absolvovali do Španielska. To už sme mali deti, ale padla opona a dalo sa ísť teda na západ. Predtým sme chodili stále do Bulharska s deťmi. No a tak sme nechali deti babkám a že ideme sami niekam. No otvorila som katalóg cestovky Španielsko. Už vtedy to srdiečko nejak podskočilo, bolo to čiste emocionálne. Takže sme autobusom do Barcelony. No, to je... Bez klimatizácie. Bez klimatizácie autobus do Barcelony, také malé stredisko San Feliu pri Barcelone. No, bolo to na 7 dní, ale počas tých dní sme si kúpili 2 bilety do samotnej Barcelony. Tak dobre, pekné mesto, historické, Gaudí stavby, OK. A potom sme boli na kláštore Montserrat. A to bol zážitok neskutočný, fakt, že krása. Krása. No a potom po rokoch sa mi ešte podarilo teda cez Erasmus, znovu sme dostali ponuky po celej Európe v podstate, ale zasa to so mnou zamávalo. Island, Norsko, ideme za slniečkom, zasa Španielsko. Takže som bola v Alicante 2 týždne. No a tak som si povedala, že byť tu a nepocestovať trošku. Ja mám rada ten stredovek európsky, rada poznávam nové miesta, takže som si sadla k počítaču a Alicante, vyhľadaj najlacnejšiu letenku niekde po Španielsku, 20 eur Sevilla. No, takže som sa dostala do Sevilly a tu zasa som sa zaľúbila do Andalúzie ako takej, celý ten región. Bola som v Kordobe, Granade, Alhambre a zakončila som to v Malage. A mám toho dosť precestovaného po Európe, ale ja už som vám to vravela, to bolo prvýkrát sa mi stalo, že ja som plakala a nechcela som ísť domov pri katedrále v Malage. A na ta Malaga tak působí. My, když jsme poprvé přistáli v Malaze, tak taky jako, já jsem se cítil jak Měl doma. pocit, jak, ano, jako, že No. tady doma, byl tady poprvé, já jsem předtím ve Španělsku byla na tom severu, ale jako fakt, je to, člověka to tady chytne za srdce, ale jenom ty, kteří tady mají být asi zase, jak říkáš, je to nějak Asi dané. je to tak. Pro někoho může být atraktivnější ta Itálie nebo Chorvatsko nebo Ano, něco třeba jiného. ten sever, ta Nebo Barcelona. ten sever, ale pro nás, co teda prostě tady asi máme být, tak nás to chytlo za srdce. Tak ja som bola aj v tom Alicante, na tom ostrove Tabarka. Bolo fajn, bolo pekné, ale som to tak zaradila do zoznamu miest, kde som bola. Ale Malaga, to bola láska na prvý pohľad. A práve včera som na Facebooku videla príspevok, jeden pán píše, a tak písal v riadkoch, že necestujte do Malagy. Pánečku, tak som taká, že čo? Prečo? A ďalší riadok bol, že je to láska na prvý pohľad, je to závislosť, ktoré sa už nevyliečíte. To nakazlivé. Je to nakazlivé. S tím souhlasím. Takže toto sa nám stalo. Mne teda. No, jak neznám nikoho, kdo by řekl, že není, jako jo, každý prostě, někdo to má ještě radši třeba tady, ale každý, kdo přiletí do Malagy nebo to tam nějak procestuje, tak říká, že je krásná. Takže tak, Opravdu je to tak krásné. sme sa k tomu Španielsku dostali. Takže vlastně zkušenosti z Barcelony, z Alicante, ze Sevilly, z Granady, Alhambry a tyhle ty věci. Vlastně Ale to- tady ta Malaga a okolí je to ta je to srdcovka. to top, jo. To top. Tak my sme aj hľadali kompromis, keď sme sa teda rozhodli, že ideme do Španielska, pretože on má rád hory a ja more. Takže sme hľadali nejaký ten kompromis. No a tie prvé vaše videá, ktoré on videl, tak vlastne tam to bolo. Hej, ty tiež máš hory, ty more. Ano, No, ano. takže u nás to bolo to Taky jsme isté. udělali vlastně takový kompromis, jakože. Tak, že... takže my sme kompletu našli a sme tu vďaka vám.
To máme z toho radost, no. Protože to jinak Počkej, nikdo ještě nezná, jsou tu komplet. teprve chvilku, jo? Já ještě třeba za rok, za 2 nám můžou začít nadávat. Moment, ja som tu už 7-krát za rok. Aha. No a jak dlouho vlastně od toho, co jste tady byl poprvé, tak jste potom začali hledat tu nějakou už nemovitost, jakože... No, 2 mesiace. problém bol v tom, že nebolo možné si hneď vziať dovolenku v práci, čiže som musel počkať až mesiac, respektíve 6 týždňov a až po 6 týždňoch sme začali hľadať nejakú nehnuteľnosť. No a to som bol ako samostatná sonda vyslaná, potom v septembri sme boli spolu, no a tam už sme ten byt našli a kúpili. Tak jste čekali ještě ten proces tam nějaký? Problém ten další bol, dobu áno, problém bol ten s tým. Nebo dědictví nebo něco, že to paní Ano, měla to už je trvalo. No. Takže až od 7. mája. To už je takový to, že člověk natrefí na nějakou byrokratickou záležitost, která tady dlouho trvá, než se vyřeší. No. To Musí vydržet, no. Takže vy jste koupili byt vlastně dvoupokojový v Kompetě Áno. a můžeme říct, kolik stál pro diváky? No, keď zarátam všetky poplatky, vrátane notára, dania a tak ďalej, myslím, že to bolo niečo okolo 73 000 eur za 40 metrov štvorcových. S tým, že samozrejme ďalšie náklady vznikli s jeho zriadením. Menili sme kuchynskú linku, spotrebiče, čiže ďalších nejakých asi hádam 10 000 eur. Ale tak dejme tomu kolem 80 000 a máš od Ano, zařaděný ano. bydlíš. Jo, Jasně, to je pěkný. Áno. jasně. Čo je na tom všetkom najpodstatnejšie, je neuveriteľné extrémne ticho v okolí toho bytu. Byť jste v centru, Přesto, že jste Napriek v tomu, že centru, sme v centre, je tam neskutočne ticho a to sa nám veľmi páči. to je vaší části. Jak se to, ono se to noc. strašně liší, tady ty části toho, že prostě tam, kde třeba byli na začátku Eva s Bobem, že tak tam no protože oni byli pronájmu, u té tak hlavní to cesty. bylo No. dole u Dia, presne. Áno. to tam je randál strašný, že? Ja som tomu nechcel veriť. Keď sme prišli tu na v máji, dostali sme kľúče a prvé 2-3 noci sme spali tam. Už vtedy sa mi to nechcelo veriť, ale uvidíme, keď tu prídeme na dlhšie. Ale doteraz sa nám to potvrdilo jednoducho. Je tam ozaj veľmi ticho. Teď jste tady vlastně na vrcholu sezóny, No. byla tady féria, to je ohromný bordel, když to řeknu úplně na rovinu. A My sme skoro nič nepočuli, nejaký rámus, To je nič. neuvěřitelné. Nie. tam jste chůzí 3 minuty No. od toho hlavního dění. No, To robia tie vrchní chlapce. náměstí. Já si myslím, že ty zákulisí, Tie zalomené tam se tak ten zvuk potom rozbíja. rozbije. Aha. Asi, no. No ale vy ještě vlastně kromě toho bytu kupujete dům v Kompetě. Tak. Takže proč? Proč kupujete dům? No, prvá myšlienka pôvodná bola, teda keď sme sa rozhodli, že ideme do toho Španielska, tak Laco hory. Takže niekde samota, pod lesom. No, mne už zablikala kontrolka, pretože my už vyše 20 rokov bývame v chalupe pod lesom, čiže Na samote? viac menej na samote. A ja už mám odskúšané, čo to prináša. Hej, že tým, že ja nešoférujem, tak som odkázaná na neho, kdekoľvek chceme ísť, či sa mu chce, či nechce, musíme sa dohodnúť. No a takže ja som hneď, nie, to aj niečo v meste, lebo ja zasa so synom, ktorý tu s nami je, máme radi mesto, zájsť si do obchodíkov, kaviarničky, takže som sa nejak tak rozhodla, že kým predáme chalupu, aby sme tu už mali nejaký taký záchytný bod doslova a potom, že aj syn, že jemu tiež bude lepšie mať svoje bývanie, byť v meste. Takže nakoniec sme sa takto rozhodli, že teda kúpime dom niekde, ako som sa dozvedela, tu sa to volá v Kampe. To, co máme my třeba, tak ano. s zahradou dům jako na tom venkově. Tak, To jsou ty rozesední domečky po těch áno, obcích. áno, aj keď sme tu prišli, no nádhera. No a Brajím, ale aj hlavný dôvod bol to, že sme tu už niečo chceli mať. Lebo za každý sme platili letenky, ubytovanie, no a teraz sme tu 2 mesiace vo svojom, takže Jo, takže původní plán byl koupit ten byt, jako mít tady tu základnu, Ano, které se pak ano. bude dál hledat postupně. Áno, Jo. áno, presne tak, presne tak. Ale ve finále vy jste nevybrali teda dům v tom kampu, jste vybrali Ale dům přímo v Kompetě. přímo v Kompetě, vlastně o ulici vejš, než máte teď ten Takový byt. ten dům na těch patrech s tou střešní Townhouse. terasou, townhouse, tady se tomu říká townhouse, no prostě dům na těch patrech. Takže vlastně
Laco chtěl v kopcích, ty jsi chtěla ve městě, ty jsi vyhrála. Ano. To tak bývá, no, že? Ale nie, on to bol taký proces. To už povedala Eva Kulhanková, keď sme boli na pláži na Vianoce, že naozaj je dobre tu niečo mať a porozhľadať sa, oskúšať si ten život tu, čo to prináša a podľa toho, na základe tých skúseností sa nejak rozhodnúť. No a teda, keď sme tu boli raz, druhýkrát, tretíkrát, teraz tak Laco prišiel na to, že aj jemu to mesto vyhovuje. Musel som. Ale nie, vôbec ne. Jak to bylo? Řekni nám svou verzi. Bolo to tak, že sme prechádzali nejaké domy už aj v meste. Z hľadiska možno aj čiastočne nášho veku, dostupnej zdravotnej starostlivosti, nejakej náročnosti starať sa o nenúteľnosť v kampe, keďže máme, ako spomínala Jana, už nejakých pekných pár rokov chalupu na samote, tak som zvážil, že či sa mi ešte veľmi bude chcieť práce okolo záhrady, okolo domu, Čistiť bazén, a podobne. No a začal som uvažovať aj nad tým, že kúpiť si townhouse tu nedaleko toho bytu v Kompete. Aj z praktických dôvodov kvôli zdieľaniu energie cez fotovoltiku, lebo tam sú pomerne prísne pravidlá oproti Slovensku. No a narazili sme na ten townhouse, ktorý mal garáž. Což je tady taky ojedinelé. Že? To je, ja tomu hovorím, že kupujeme si garáž a k tomu si kupujeme aj dom. S parkovaním to je tu veľmi ťažké, takže to bol hlavný dôvod. Ten dom má nejakých 120 metrov štvorcových, 3 izby, kúpeľňu, kuchyňu, halu, malú nejakých 10 metrov štvorcových terasu s krásnym výhľadom, takže toto sa nám zapáčilo a rozhodli sme sa ísť touto cestou, takže momentálne sme v procese kupovania toho domu a čakáme na komunikáciu s právničkou a posúvame sa ďalej. A bazén vyřešíte vlastně tady místním komunálním bazénem. Nemusíte ho čistit. No ešte k tomu domu chcem povedať, a znovu je to na konci slepej ulice, kde už sú len schody, teda žiadne motorky, žiadne auta, znovu je to také tiché miesto. A je to dostupné autom? No, takže áno, takže vlastne sme si prešli tým procesom a skončili sme teda pri tom townhouse. No a zistili sme, že Kompeta tu to ako... Ja to ani neviem vyjadriť, tá atmosféra, tí ľudia, radi sa tu stretávame s ľuďmi, sme medzi ľuďmi, tá srdečnosť a vybavenie takisto. Ona ta Kompeta je totiž něco mezi vesnicí a městem. Sice počtem obyvatel je to jako vesnička malá, ale všechno tady je, tak ve městě. Presne Ty tak. banky a Presne všechno. tak. Školka, bazén. Áno. No, my sme objavili ten hotel Balkón, kde hotelový bazén je vlastne k dispozícii za 6 eur. Môžeš tam tráviť celý deň pri bazéne. Potom sme objavili plaváreň, nádherná, fakt, že my radi plávame. Jako krytý bazén? Tak, krytý bazén, áno. No a fitko je tu, yoga. Ano, všechno. A stále tu sa niečo deje. Jo, to jo. Tak, Všechno, co člověk potřebuje, vždycky říkám, všechno, co člověk potřebuje, tak tady najde. Ano. Kromě toho, když bych chtěl třeba si koupit nějaké oblečení, boty, tak zajede do obchoďáku na Pobřeží. Ale jinak všechno tady je. Ano, Prostě presne tak, presne všechno. tak. Veterinář, restaurace, hospůdky, Jo. banky, všechno. To jo. Takže tak, no. No jak dlouho myslíte, že to bude trvat teď ten proces s tím, než se budete moct si převzít ten dům už? To já osobně bych si netroufal odhadovat tady. Predpokladám pol roka, 3/4 roka. Sa plánujeme tu nastrojalo presťahovať. No, A v mezičase prodáváte tedy ten dům na Slovensku, že? Ano. A máte Ano. už i nějaké zájemce na to, nebo sme v riešení. zatím je to ještě Mhm. řešení? No keď sa vrátime, ide inzerát vlastne na web a Prodáváte přes realitku, nebo? predávame cez realitku, len sme teda tu teraz, tak sme nechceli, aby tam chodili ľudia, keď tu nie sme, takže vlastne sa vrátime a ideme pracovať na tom predaji chalupy. No a veríme teda, že sa to podarí.
ak chcete chalupu na východe Slovenska, Tak si môžeme myslíte, spraviť reklamu. V atraktívnom prostredí. Já si myslím, že tak jak ty jsi to popisoval, to by mohla být docela zajímavá investice, ne? Predpokladám, že áno, len musí sa nájsť Tak v úzovkách taký blázon, ktorému nevadí 1/3 hektára pozemku na 31 €. Ovečky třeba, nebo... No, No a vy už vlastně nepracujete, že už jako budete v důchodu tady. nie, Ještě pracujú. pracujeme. Ako ja som síce už starobný dôchodca, ale ešte stále pracujem. Budeme dohodnutí s vedením do konca tohto kalendárneho roka, čiže 22. decembra, alebo ako to vychádza, by to mal byť môj posledný pracovný deň v tomto kalendárnom roku. Já jsem to myslela tak, že tady, když budete tady, tak už nebudete pracovat. Že vlastně nemusíte už hledat obživu tady nebo nějakou... Tak to áno, ale nie je to nevyhnutnosť, ale môžeme teda prísť až v tom februári, alebo teda januári, pretože ja idem do dôchodku v decembri. Takže takisto mám to do konca kalendárneho roka, takže musím byť na Slovensku. No a potom už sme pozerali letenky 7. január. Takže potom čím skôr sem. No a chata sa bude takto už predávať. To už se potom Uvidíme. dá řešit. Tak, presne tak. Čo sa týka práce, tak ja plánujem ešte v ďalšom roku, pokiaľ bude záujem s partnermi, s ktorými spolupracujem doteraz externe, pracovať ďalej cez online systém. Čiže pokiaľ bude záujem, tak Ty jsi prostě workoholik, no? Tak. A hľadať, kde ste podľa obrázkov. no tak 15. minúta, Tomáš. No a jak jste byli spokojení s místní realitkou, přes kterou kupujete? Koupili jste a kupujete. Koupili jste a kupujete? Áno, kúpili sme a kupujeme znovu cez nich. Je to SF Properties a Josh, ktorého ja toho chlapca milujem. Já to taky vždycky říkám, že ho mám hrozně ráda a vypadá to už jako kdyby si mě za to platil nebo něco, ale jsem ráda, že to říká někdo další. Ja zrovna, že to je môj adoptívny tretí syn. Ano, to je prostě Je úžasný. úžasný chlapík, fakt, že od prvej minúty chémia zapracovala, rozumieme si veľmi. A máme taký rovnaký zmysel pre humor, čiže za každým, keď sme spolu, je aj sranda, ale je zodpovedný, vždy dodržal, na čom sme sa dohodli. Nemôžeme krivé slovo na ňo niečo zlé povedať. V tom ti trochu závidím, protože na mě už trošku kašle. Tak už si upozadený. Tebe už zná 3 roky. No, ale už to není takový, jako, že už musím některé věci připomínat. Aha. Nie, nemáme takú skúsenosť, ako naozaj veľmi, veľmi zlatý človek. Odporúčame fakt všetkým, ktorí by tu chceli niečo kupovať, aby sa na ňo obrátili. My taky to říkáme vždycky, že vlastně můžeme doporučit jenom to, s čím máme sami zkušenost. Nebudeme doporučovat jiný realitky tady, když nevíme, jestli by ta zkušenost tam byla dobrá potom pro ty lidi, jestli potom by nám nenadávali. Že Jo, tam jste nás to poslali. Tady aspoň víme, kam ty lidi posíláme. No. A samozřejmě asi jako nemusí třeba konkrétně ten Josh nebo ten server nemusí sednout každému. No, tam opravdu musí být nějaká chemie, ale... Jsou takový férový prostě. Ale co se týče toho kšeftu jako takového, tak to si myslím, že dělají dobře. My sme veľmi spokojní a nám to veľmi pomohlo, že ste nám ho doporučili, pretože človek tu nepozná tie ostatné realitky, takže dali sme na vás a o to sme to tu mali potom jednoduchšie, že vlastne... Oproti nám vlastně jo, teď to jako dochází, že... No. My jsme tady... to prošlapávali vlastně postupně všechny tyhle věci. Pionieri. Presne tak. My sme tu vďaka vám. Hezky se to poslouchá. Nie, no, ďakujem vám, vy ste na vine. Jestli se to hezky poslouchá. Zatím jo, zatím ještě jsou spokojení, nevím, se to hezky Ono se tohleto krásně může otočit. Ale... Nie, No a nepredpokladám. A vidíte nějaký rozdíl mezi slovenskými realitkami a tady těmi španělskými, nebo jak výrazný? Na toto som pripravený odpovedať ja. No, Tak spust. Já jsem na to samozřejmě Za ten čosi vyše roka, čo sa zaoberám miestnym realitným trhom, to znamená, že nie len realitkové sa popredza ďalšími realitkami. Prakticky ten byt by sme asi neboli kúpili, keby sme dali len na to, čo vidíme na obrázkoch. Ten dom, ktorý kupujeme, to je to. Čo chcem povedať?
Miestne realitky svoje poslanie chápu ako pomstu predávajúcemu, ale v podstate neochotu čo si predať a robia všetko preto, aby to tak bolo. Nie, že to je na 100%, ale také možno polovica až tretina prípadov taká je, pretože tak zle nafotografované nehnuteľnosti som na Slovensku nevidel. To znamená, že v mnohých prípadoch to vyzerá ako keby To bylo těsně před zbořením. alebo tesne pred nejakou tragickou udalosťou osádka opustila nehnuteľnosť a vtedy prišiel realitný maklér a nafotil to tam. Mobilem ještě na křivo. Nestihli ešte ani si zbaliť veci, ale museli utekať preč, to znamená, ako predávačku. Tak, Přišlo zemětřesení. žiaľ, to znamená aj ten dom, ktorý aktuálne kupujeme, keby sme neskúsili si ho pozrieť, napriek tomu, ako bol nafotografovaný, tak až keď sme tam prišli, tak sme proste pochopili, že o čom to je, ako ten dom naozaj vyzerá, pretože to nafotografovanie bolo veľmi zlé. Nepoviem katastrofálne, veľmi zlé. To znamená, tam sa majú čo polepšovať. Na druhej strane slovenské realitky, keď sme predávali byt, tak ma pani z jednej realitnej kancelárie presvedčala, že cena za náš byt má byť toľko, pretože taký istý nedávno predávala o 2 ulice ďalej. Na moju poznámku pani maklérka, ale náš byt je o nejakých 12 alebo 15 metrov štvorcových väčší, tak logicky by mal mať tú hodnotu vyššiu. No hej, ale viete, ja som práve teraz taký predávala, takže taká by bola cena, to som sa poďakovala. Sme sa odlučili jednoducho, sme to potom predali sami. Takže toto sú tie najväčšie rozdiely, ale to chcem povedať, že slovenské realitné kancelária predsa viacej dbajú na tú dizajnovú stránku veci, či už samotných webových stránok svojich, alebo tie fotografie. Na čo sa týka ešte tých webových stránok, webové stránky mnohých realitných kancelárií sú vo veľmi zlom stave. No, to je. Tam je na zlepšovanie veľmi veľký priestor. Je, ale člověk jim to nedokáže vysvětlit. Ne. Když jim to říkáš, tak oni řeknou, děkujem za informaci, protože to je pro nás velmi důležitý, ale neudělají žádnou změnu. No, ve skutečnosti to pro ně důležité není. Oni tady mají ty výstavní skříně, vývězky a ten web mají jenom jako doplněk asi prostě. No. Nepočítají, že by to bylo tak jako důležité pro ty kupující. Ale oni to ve finále dobře, protože díky tomu mám tu práci já, že jo. Podle fotek na těch realitkách to nepoznáš, takže si najmeš mě, pošleš mě tam, já ti to natočím, vyfotím s dronem, všechno. A S posudkom. takže já bych komentárom. do toho tolik nekecal, jo. To je pravda, jasne. Odporúčam, lebo naozaj treba to vidieť. Nerozhodovať sa podľa fotiek, ale treba reálne tam byť. Ano, A, to projít. alebo dať na odborníka. No, máme tady jednoho, což je vlastně David, ten koupil barák, který vlastně neviděl. Ano. To koupil jenom na základě toho videa a toho, co jsme mu my k tomu Tam, řekli. já jsem tam zrovna byla u toho taky, takže na základě té naší prohlídky vlastně. A musím teda říct, já vím, že teď odbočuju úplně, ale musím říct, že tam jsem se teda klepal jak ratlík, když ten David měl přijet. Říkám, on tam pojede podívat, řekne, že se mu to nelíbí a celý to skrečuje a bude průšvih, jak tady, tak tam. No. Naštěstí teda se mu to líbilo ještě víc než na tom videu, takže... A do dneška jste spokojený. Tak. Sú to okolnosti, keďže to bola prvá nehnuteľnosť, ktorú nám David ukradol, ktorú sme mali záujem najprv, tak tá zhodou okolností bola nafotografovaná veľmi dobre. To znamená, že boli to atraktívne fotografie už na samotné webovej stránke, ale to bola jedna z mála. Ale pořád ve skutečnosti je to mnohem hezčí. Já třeba podle fotek, mně se to až tak nelíbilo. Teprve, když jsem tam přišla, říkám, wow, jo, ten výhled a to, oni to neumí prostě vyfotit. To sa nám stalo s tým domom, čo teraz chceme kúpiť. Jak říkám, já bych jim do toho nekecal. Nechte je tak, aspoň mám já co dělat. Ale bych řekla, že třeba na Idealistovi, kde to ti lidi dávají přímo, takže tam pochopím, že si vemou telefon, něco nafotí, ale ty realitky jako profi. Čekal člověk něco jiného. Je to zase realitka od realitky. Já vím tady o jedné realitce, která má docela pěknou prezentaci, hezký fotky, dronový záběry, všechno. Ale zase ty jejich služby, nebo to jejich jednání mně osobně úplně nesedí. Jo, takže já radši oželím špatný fotky USFK, protože vím, že osobně tam vyřešíme cokoliv, co je potřeba. Áno, to áno. Len vrajím, čo sa týka toho nášho domu, tak ja som ho párkrát na Idealistovi videla. Prešla som si ho raz a odložila som to k ľadu, lebo sa mi to vôbec nepáčilo. A prišli sme tam, čo otvoril dvere a som vošla a wow. Takže. No, je to zajímavý, no.
No a co na to říká vaše okolí? Na ty vaše tady ty aktivity? To je taky takový nezvyklý. Ne moc lidí se z Česka nebo ze Slovenska Áno, vypraví je to dosť nezvyčajné. na konec světa tedy. Konec Evropy. Ideš ty, či ja? Okolie to zobralo rôzne, ale v druhej väčšine to bol výbuch nepochopenia, obdivu, možno závisti. Ťažko to definovať. Co tam Jednoznačně, tak to Ona, většinou ta závist se dá schovat za spoustu jiných věcí, Ano. jako je třeba ten obdiv nebo nerozumění, nepochopení, ale ta závist je tam základem hodně. Máš také skúsenosti? V podstate niečo takéto mohlo aj také niečo byť. Ide o to, že je to určite neobvyklý krok a je to veľmi vážny krok v živote človeka. My sme o tom hovorili už skôr navzájom, bavili sme sa o tom Korfu, o tom Grécku, čiže nejaká myšlienka tu už prebehla, stále sme sa bavili o odchode na dôchodok, to znamená, keď už budeme môcť odísť zo Slovenska, nebudeme musieť pracovať, no a jednoducho to prišlo. Mě napadá, co bylo vlastně tím hlavním důvodem. A jenom ta láska k moři, nebo nespokojenost na Slovensku, nebo... Vyhoretosť totálna. No v práci som to musela vydržať teda do toho dôchodku, ale 40 rokov učiť to už pár rokov. To klobouk dolů. No, takže to už... A vravím, ja si plním životný sen. Takže u mňa to nebolo žiadne rozhodovanie. Ja už som rozhodnutá bola dávno. Jak u nás vlastně. My taky, až jsme mohli, taky jsme mysleli, že třeba půjdeme až na důchod, ale šlo to dřív nakonec a jakmile jsme To vám závidím. To vám jsme závidím. šli, No. no, jakože taky to nebylo nějaký těžký, jako že bychom Ne. moc. Byly tam nějaké rozhodovací procesy, ale nebylo to jako, že buď a nebo nevím, no. Nie, ja som rána, idem do dôchodku, treba to riešiť, toto už mám naplánované dlho. Áno. Ale ja som sa ma trošku prekvapil, lebo ja som sa stretávala hlavne s takými reakciami, že wow, že ste blázni, ale závidím vám to, ja vás obdivujem. Dobrom závidím a hlavne obdiv ľudia, že na toto si trúfame, ja by som to nedokázal. A dneska mi napríklad po pol roku volala priateľka, s ktorou vravím, sme neboli dlho v kontakte. A keď som zodvihla, Janka, ako sa máš? Ja hovorím, skvelé, vieš, že sme v Španielsku, lebo vedela o tom. Fantasticky sa mám, úžasne. Konečne, vraví, konečne po dlhej dobe volám niekomu, kto sa má dobre. No. To je šťastný, spokojný. No, to je krásné. Tak. Nám vlastně tehdy, když jsme prodávali náš dům v Česku, tak vlastně ta makléřka, co nám ho prodávala a ta kupující, tak když jsme jim řekli vlastně potom, že půjdeme do Španělska, tak oni obě jako wow, no to je super. Presne jo, tak, nadšení, presne tak, jako, že presne tak. vyloženě tam bylo. Tak, tak. A to vlastně i pro tu makléřku znamenalo zmaření části kšeftu, protože my jsme přes ní měli kupovat jiný dům. Původně jsme chtěli kupovat nějakou chatu, jako, že zůstaneme v Česku a pak jsme řekli, že ne, přece jsme chtěli do Španělska vždycky, takže půjdeme. Ano. Člověk se jí to skoro jako i bál říct, jo, že bude třeba naštvaná, že jí to bude mrzet, že přijde o kšeft. No, že už to bylo domluvené, že teda budeme kupovat v tom Jiříkově, no a tak jsme jí to řekli a ona, no to je super, prostě. Že... Úplně jiná reakce, než jsem očekával. To je pravda. No ale ono sa tu už aj trošku tak kopilo, lebo vravím, tá vyhorenosť v robote, tí ľudia takí sa mi zdajú naštvaní, smutní, nezdraví sa, toto je úplne ako mor, ľudia si nezdravia, neusmievajú sa a tu je to úplne opačne. Tady si lidi vůbec nestěžují. Tak. Prostě. Oni jako Tady, když si člověk chce stěžovat, Na když počasí. přijde, tak řekne, že je buď moc horko, nebo že moc prší. Ano. Ale tu si aj neznámi ľudia na ulici, stretnete sa, on povie olá, pozdraví, hoci sa vôbec nepoznáme. No a tie gesta, srdečnosť, toto ja potrebujem. Ale tohle to se těžko předává, prostě já si myslím, že dokud sem člověk nepřijede, tak pořád si všichni myslí, jako oni si to tak jako domlouvají, malujou si to na růžovo, protože tam šli, jo, tak jako, jo, ty lidi se přetvařují, třeba řeknou, ale to tak fakt je, že tady je to je prostě v nich. pohoda. To je moje osobní zkušenost, pocit, který mám tady z těch lidí, versus pocit, který jsem měl v Chorvatsku, kde opravdu tam jsem cítil, že na mě koukají jako na chodící peněženku. No, tady je na mě
té hospodě nebo v tom baru úplně stejně milý, ať si tam dám jedno blbý kafe za týden, anebo ať jsem tam obden a utrácím tam Mailand, tak furt se ke mně chovají Tady stejně. člověk může Přesně sedět tak. hodinu u jedné, nebo 2 Ano. hodiny u skleničky vody Ano. a jako nezaznamená žádný pocit, jako že by už ho chtěli vyhodit, Přesně nebo tak, že by přesně tam byl dlouho s ničím jenom. Jo. Tak, přesně tak. Je to To je tak. úplně jiné. Ta atmosféra je tu úplně jiná. No a co říkáte na ceny tady ve srovnání se slovenskými cenami, jako co se týká potravin a energií a věcí? Tým, že sme chodievali aj do iných krajín, tak samozrejme tie ceny sú iné ako u nás doma. Príklady, zemiaky sú tu drahšie asi 3-krát, maslo asi 2-krát, čerstvé mäso 20-30% je drahšie určite ako u nás, syry sú zase lacnejšie, mlieko porovnateľne, maslo asi tak polovicu drahšie. A čo je zaujímavé, že v reštauráciách samotné hotové jedlo je buď porovnateľne, možno že aj lacnejšie ako u nás. Aj keď ťažko povedať, kde môže byť ekvivalent toho, No jasné. toho na Slovensku, ako keď sedíte pri mori na terase, asi to ťažko porovnať možno s Tatrami, tak tam by to bolo násobne samozrejme drahšie. Čiže vstupné suroviny versus hotové jedlá, tam vidím nepomer. Neviem prečo na Slovensku, keďže to je lacnejšie, sú tie hotové jedlá teda v reštauráciách o toľko drahšie ako tu. Je fakt, že tady ty jídla a celkově jako v restauracích, čekal bych to tady taky mnohem dražší. Dražší, aha. Jako třeba na těch plážích u toho moře. určitě. Není to Určitě. fakt drahé, no. No aj to meso je krásne, nie? Ty sa stále obdivuješ to, lebo on u nás vári, Záhada. nakupuje. Záhada spočíva v tom, že mäso tuna pri príprave pustí oveľa menej šťavy pri príprave, alebo skoro žiadno oproti tomu, čo máme doma. Neviem, čím to je. To No, bude vodou. Že by, a ne tou mořskou. Jo, je pravda, že i třeba mletý hovězí nebo tak to pustí šťávu, když se samozřejmě, ale je to ta šťáva z toho masa. No, No, není to takový to, co prská na té pánvi, že to je voda, to je pravda. No, chutí ovocia snáď ani nemusíme chceme hovoriť. To už ako čerstvé. na trhu to ovocie kúpené. Je to tak, Ale ale to zajímavé je, je, že i tady vlastně, i když to koupíš v tom marketu, v supermarketu, tak je to taky, tak jak na tom trhu. Že Ano. Tam není takový rozdíl, jak v Česku, když třeba koupíš v Tesku, anebo když to koupíš od soukromníka ze zahrady. Jo? Určite. Tady je to Áno. i v tom obchodě. Áno, áno. to je pravda. Jako u těch druhů ovoce, jako jsou třeba, já nevím, plásnu banány, papriky a tohleto, to, co se tady odsaď naloží a nezralý se to dováží do Čech nebo na Slovensko, Ano. tak logicky v Čechách a na Slovensku to nemůže chutnat tak dobře, jako tady, když se to prodává zralý, že? To Určite. je jasný. Ale i u takových, já mám pocit, že i u takových věcí, jako je třeba blbý jabko, je tam ten rozdíl, prostě je tam. No je tam to slnko v tom je. Proste Asi v tom jo, ovoci. Je asi to to tam. sluníčko. Je to tam. No. Mm. No, takže ještě se zeptáme teda, za kolik kupujete ten dům, ať vědí lidi. s poplatkami Asi. ten dom, možno to bude prekvapenie, on je nezariadený, to znamená, že tam nie je nič. Krásny. Úplne prázdny, vrátane toho, že len káble strčia zo stropov. Malo by to vychádzať na nejakých 140 000 eur. Což je ale pěkný. No, to je moc pěkné. To je moc pěkná cena. Ještě z garáží, že? No. Hlavně. Ja vravím, my kupujeme garáž a k tomu si kupujeme dom. A to, že je nezařízený, já osobně bych to bral jako výhodu. Ano. To člověk, Řídíte podle Áno, Podľa presne tak. A Áno. budete si převážet nějaký nábytek z Slovenska? Nebo... Už sa to deje. Ale len málo naozaj. no, tak třeba Karkulka z Radimí, že jo, tak ta si převezla celý kamion knížek a ta si No, převezla knižky úplně- už sú nachystané, áno. 3 bedničky knížiek už sú nachystané. No, Bedinky. tam to nebyly 3 bedničky, tam toho byl kamion. Aha, Tady jde o to, že ten nábytek je tady docela drahý, že Je. je to otázka, jestli prostě si to převést, anebo jestli tady koupit všechno nové. Kuchynskú linku sme si kúpili novú na Slovensku a si nechali tu na previesť v Demonte. Už je, chvála Bohu, došla celá tá ako malá vrátane všetkého príslušenstva, takže už dávno postavená a funkčná. Je pravdepodobné, že aj do toho domu, pokiaľ nejaká miestna firma nám neponúkne lepšiu cenu, tak to si necháme dovezť zo Slovenska. Takže i s tou dopravou to vychází líp, nechat si to poslat ze Slovenska. než Ešte to koupit som tady. nekomunikoval s miestnou firmou, ale bojím sa veci, kde je potrebných viacej profesí. To znamená nielen nabytkára, ktorý to zmontuje, vodára, elektrikára, neviem čo ešte. Toho sa bojím, že či dokáže tá firma v nejakých cenových reláciách byť schopná toto dodať. Ja potrebujem zosynchronizovať
dokáže. Tady třeba v Tak. kompletě přímo Schmidt, ten dělá kuchyně, ten udělá všechno na klíč, ale už je to zase jiná cenová. Ten jede tu německou kvalitu, ale za jiný peníze, než je běžný. Tak u nás v meste je dosť taká známa, overená rokmi nabytkárska firma. Takže my sme vlastne od nich kupovali už viac tých kusov nábytku, tak sme to tak s nimi riešili. Hej, že nám to vyrobili na Slovensku a sme si to tu previezli. Takže uvidíme, ako bude ďalej. No, porovnáme ceny nábytku tu, u nás, tak uvidíme. Mně se líbí, jak to Samozřejmě. řeší stejně jako my, víš. Tak až to bude, Až to bude aktuální, tak to bude řešit. A Žádná křeč. jak to vyjde, tak to vyjde. To je boží prostě. To je oproti takovým tomu standardu. Musím mít všechno nalajnovaný a musím stihnout v tomhle termínu. dopředu. No, Ale práve predtým utekáme. to je přesně ono. Tak ono, ja som musel zosynchronizovať tú výrobu tej linky, keďže sme už neboli na Slovensku, ale boli sme tu, v čase, keď to prepravca mal nakladať, plus ešte nejaký iný nábytok, tak do toho bol zapojený viacero ľudí, chvála Bohu, organizácia klapala na 100%, čiže všetko prišlo tak, ako malo, vrátane nášho mladšieho syna, ktorý prišiel na výpomoc aj na trochu dovolenky, takže som spokojný, že takto to klaplo, lebo hovorím, bolo tam veľa parametrov, veľa premenných, ale hovorím, všetko klaplo a dokonca všetky komponenty prišli. Nestalo sa, že niečo ostalo visieť. To je důležité. Kde si na Slovensku. Ďalej to neriešime, uvidíme, ako to bude. Jak to bude? Tak, presne. Keď to bude treba riešiť, tak to budeme riešiť. To je Jasně. super. Jo? No. No. No, takže já už tady mám jenom poslední otázku, co byste doporučili lidem, kteří o takovém kroku taky uvažují. Neviem, či mám zopakovať vetu z predošlého vášho videa o Zkus to. Tomáša. Nezdiete sem. No, lezte sem. Ťažko povedať, je to mimoriadne vážny životný krok. Nie každému musí vyhovať práve toto tu na miesto, španielské obrovské. Čiže každý sa musí rozhodnúť, či ten krok vôbec je ochotný a schopný urobiť, v akom čase a kde vlastne chce byť. To určitě jo. A pokud by někdo chtěl jít přímo do kompety, tak co byste mu doporučili? No, bolo to tu spomenuté, perfektná vybavenosť, milí, privetiví ľudia. Keď vám starší manželský pár o polnoci pozdraví buenas noches, ako dobrú noc, je to veľmi milé, veľmi príjemné. Nie je to bežné. Jasně. Ale to Máš či už to už do Španielska, alebo kdekoľvek do inej krajiny sa človek rozhodne odísť, je to výzva. Je to výzva, hej. Ale u nás my sme sa na to tešili. Že je to zmena, nás to nakoplo, my sa cítime oveľa mladší. Jo? Je takový, jak když člověk mladý se Ano. zařizuje, že Ano, odejde od rodičů, tak teďka Ano. zase máte, takže Niečo nové, hej, takže nie každý to chce na dôchodku, takže my sme do toho išli s týmito pocitmi. No a či už ja som o Španielsku krásnu vetu počula, že to nie je krajina, to je spôsob života. To už jsem taky slyšel. Tak. To není země, to je životní styl. Tak. A potom robím ešte také tri stupienky, že teda prvý rok váhaš, kde pôjdeš, teda vyberáš si, kam pôjdeš, pozeráš si ceny realít, zisťuješ. Druhý rok, už si vybral to Španielsko napríklad, a teraz zháňaš si bývanie, komunikuješ s úradmi, máš toho už plný krk, lebo všetko to dlho trvá, všetko treba vybavovať, tak si hovoríš, na čo som do toho šiel, nemal som do toho ísť a čo to robím a tak ďalej. A tretí rok sedíš na pláži pri mori a si vravíš, prečo ja som to už neurobil skôr? Áno, Přesně to tak. je krásné. Jo, no. Přesně tak. Přesně Takový ten pocit, když si sedneš na tu pláž a řekneš si, tyjo, já tady žiju. Jo, 90% těch lidí tady jsou na týden na dovolenou a potom presne se jich tak. zpátky. My sme To by si presne tak říkáme mali. pořád a jsme tady přes 3 roky a vždycky si říkáme, jo, jsme Presne tady. tak. Furt ještě je to takový jako wow. Jo. No mne sa stáva, že ja chodím po tom byte a si sama k sebe rajím. Ja mám byt v Španielsku. No. Jo. Pravdou je, že keď sme zariadovali po roku 2000 chalupu na trvalé bývanie pôvodne, to znamená od kuchyne, cez kúpeľňu, kúrenie, fotovoltiku, strechu, okna a tak ďalej, tak som bol 100% presvedčený, že to je posledná nenúteľnosť, ktorú si zariadujem. Netušil som ani náhodou, že prídu ďalšie 2. Byt a jdu. Že si manželka presádí svoj A sen. ještě o 3000 km dál. Tak. V poženanom kmeťovskom veku.
No, Ale to asi, je, no. co bych doporučil já, je ta odvaha, jako nebát se toho. Mhm. Pokud to člověk má jako Tak. sen, tak Ano, pokud Určitě. to má jako Ano. sen, tak prostě jít do toho, ať je to cokoliv. Musíš Nemusí to chcieť. na Španělsku. Musíš Tak. chcieť. Hej. Keď sa budeš báť, tak sa nepohneš. Hej, to- Plnit sny si máme, Tak. že? Tak. tak. A na zdravie, pravda. Je to pravda. Ano. To máš natrénované? no, jasně. Na povel. Ano, Jak ona, je potřeba. ona do mě takhle šťouchne a já kejchám. A ešte by som chcela povedať, že sme tu stretli úžasných ľudí, naozaj. A o tých Španielov som vravela to zdravenie, tá srdečnosť, ale čo sa týka našich krajanov, Slovákov a Čechov, naozaj asi my, tí šialenci, čo toto Tak podnikáme, nějak jako zbíháme dohromady. tak, Mentalita. tak, a práve tá mentalita, tá chemia medzi nami, lebo naozaj tu sme stretli tak úžasných, dobrých ľudí, že aj toto nás tu tak Ano. drží, nabíja. My taky nemáme vyloženě žádnou zkušenost s někým tady, jako kdo by nás úplně jako zklamal, ne? Jako z těch lidí, co tady Vůbec. jsou. A to je úplně jedno, jestli jsou to Češi, Slováci, Španělé nebo By nás Angličané. jakože podvedl nebo něco v tom Ano. nic takového, no. Pak přes 3 roky jsme tady, no. Já bych měl ještě možná jednu otázku. Nějaká interakce vlastně s místníma, se Španělama už tady proběhla určitě u vás? Oni moc nie. Tak pani právnička... Klára. Mhm. A potom, čo sme tu bývali, tak One a Antonio, teda ubytovatelia. A hlavne s tým starým pánom Antoniom sme prichádzali do kontaktu a takisto milý, srdečný, o 3. noci nás ubytovával. No. To by vás mohl poslat kam si, že jo, a říct přijďte ráno. No, napríklad. Aj, nehovorím, že už keď sme potom išli súkromne, už len s ním sme jednali, tak dobrú cenu nám dal. Takže dokonca sa nám stalo, že sme sa nejak pomýlili a zaplatili sme mu menej, ako sme mali. Takže sme tu prišli, aj sme mu napísali, že sme si to uvedomili. Prišli sme tu a stretli sme ho, dávali sme mu tie peniaze, to bolo za 1 noc. A on, že nie, že v žiadnom prípade, že nie. Ale ide o to, že ten pán to 50 eur nie je málo. A on odmietol, nie, ešte tak si ma pritiahol, objal to, no, že... No a to je přesně ten důvod, proč já se na to ptám, protože třeba pod posledním videem se mi objevilo v komentáři od, já myslím, že to je Čech nebo Slovák, teď si nejsem jistý, ale mimo jiné napsal takovouhle slohovku, že jo, ale mimo jiné tam bylo, že místní nás tady berou jako kobylky a že jim lezeme nervy. Vôbec. Mě by zajímalo, kde ten člověk přesně je, jakou tam má zkušenost. Jo. My sme tu kupovali chladničku, práčku, všetky tie spotrebiče, portičuvele a tá pani predávačka nevedela anglicky vôbec nič. A my sme sa napriek tomu s ňou rukami, nohami, cez prekladač dohovorili, dala svoje číslo, on jej písal mail, všetko spolupráca bez problémov. Strašně snaží tady opravdu Ano. v těch obchodech a tak, když neumíš španělsky, tak prostě se s tebou domluví anglicky. Když umíš španělsky aspoň trošku, tak že jo. Tak jsou ještě radši, no. Ještě radši, ale Jsou v tu chvíli mi přijdou ještě jako mnohem víc ochotnější a milejší. Když Tak, člověk řekne Sa snažíš. Áno. olá, nebo Tak. tak už... My, kde sme išli na dovolenku, keď sme šli do Turecka s deťmi napríklad, tak tých základných fráz zdvorilých sa museli naučiť, doteraz ich vieme. Dobrý deň, ďakujem, nech sa páči, prosím. Hej, a to keď kdekoľvek sa mi to stalo v krajine, kde som bola, keď si použila nejaké to ich slovo, ta ochota toho, že... on momentálne sa rozsvietili oči a už ten vzťah bol No, iný. teď mi napadá, jestli někdo přijde s takovýhlema ramenama, já Tak. kde si, co si, tak potom se asi nesetká s takovýmhle přístupem. Presne tak. Ano. Tak, A ještě tam ta pokora, taková Tak, ta ochota, áno, milost, tak áno, jako takový áno, egoista. ukáže, že si ich vážiš, že Áno. si rád, že tu môžeš byť. Ano. A to je ich krajina. Takže ještě za mě poslední otázka k té španělštině, jestli se plánujete učit, nebo učíte se trošku, nebo nějak. No určite sa plánujeme učiť, ako nenecháme to len tak, lebo chceme sa dohovoriť. Určite, chceme sa To je do taky jiný přístup, Na to protože bude víc času, že až budete už tady pak na Áno. pořád, tak se můžete učit od rána do večera španělsky. No určite, tak viem, že aj Ajutamento ponúka nejaké kurzy. Juraj vravel, že oni idú od septembra, takže určite. A mám kolegyňu španielčinárku, tak ku nej teda chcem chodiť.
určite budeme robiť maximum, aby sme sa po španielsky Jasně, naučili. jasně. To je taky rozdíl oproti jiným, třeba jsou tady Angličané, kteří jsou tady 20 let a umějí říct tak maximálně gracias. Jo. No. Oni to úplně jinak berou, když člověk začne a Mhm. vidíš, že vlastně že se snažíš se jako domluvit, tak úplně jinak to berou ty lidi. No. Ale chcem v tejto krajine žiť, tak si myslím, že by som mala mať snahu Já jsem taky ovládať toho jej názoru, jazyk jo. a rozprávať sa s ľuďmi. Ano, že vyčetně se. Viděl nedávno videjko. Já jsem se přestěhoval do Španělska a oni vůbec neumějí anglicky. A prečo Já by to mali? koukám, říkám, A prečo to by je mali? docela překvapku, že No ve a? Španělsku neumí Prečo anglicky, by ale mali? mluví se. Oni sú tu doma. Toto je fakt cestné, povinnost. úplne cestné. To jako nevíš, jestli ten autor toho videjka si dělá jako srandu, nebo jestli Áno. to myslí vážně. To nevíš, no, ale spadla mi sáňka. Jako z toho. Tak, presne tak. Tak jo, Dobrá. tak já myslím, že to můžeme zakončit. Já vám moc krát děkuju za ochotu se takhle podělit o vaše pocity, dojmy, zkušenosti, Osobní informace. osobní informace. A pokud někdo bude mít nějaký dotaz, tak my ho určitě předáme. A Kľudne, kľudne. To sa stalo. Tak sa stalo. A my ďakujeme vám. Veľmi pekne, naozaj. Zaviazaný. Sme vám zaviazali. Bylo nám potěšení. určitě. Tak A jo. kdo ví, třeba za rok uděláme další pokračování. Jak o tom, jste tady jak spokojení? jste tady spokojení. Kľudne. Prídete k nám domov, keď to už budeme mať zariadené. Budeme Kľudne. sedět na terásce. Tak, presne. Tak, s výhledem. To je taky výhoda Španělska. Je úplně jedno, jestli jsme u nich doma nebo v parku. Je tady krásný všude. Ano. Presne tak. Tak jo. Presne tak. Přátelé, jestli jste dokoukali až sem, tak vám za to patří dík. Mějte se fajnově a my se zase ozvem. Adios. Adios. Ahoj. Adios, ahoj.